Mabhakabhaka, the hippie people ezikaMagebhula mzomnyama, thina simnyama ngebala simhlophe ngenhliziyo bafethu. Ngiyaphinda ngiyabuya futhi. Mina, I'm that young fan of Orlando Pirates who never got to really witness the type of goalkeeper Senzo Mayiwa was. Ndanemncinci la xesha andimazi uSenzo Mayiwa wayenziwe kangakanani, but emculweni andanoba ndiyibona ndedwa nale nto na. Emculweni kukho esasitsho sithi we never die, we multiply. Mna ndibona uba Sipho Shane is the multiplication of Senzo Mayiwa, yabo. Xa sendijonga ihistory yakhe, uSipho Shane versus Mamelodi Sundowns in cup competitions, he's saved a total of 6 penalties, 5 in penalty shootouts, 1 phakathi nomdlalo in a regular 90 minutes, yabo. Andanoba ndiyibona ndedwa nale nto ba it feels like Senzo Mayiwa uphakathi kuSipho Shane ngokomoya, yabo. Ungathi ungazufunga ukuthi uyampresa ukuthi akenzeni nini kuphi.